headline. Uya an sa indong tagapagpareta. Marhay na pagkaaga Bicolan dyan sa headlines kan mga bareta alas 7 sa lado lokal. Paratokdo hali sa Daraga National High School nakaresibinin pambansang pagbisto sa lado kan TBL. Mantang security of tenure kan mga residente halis sa Cobo Bless resettlement site sa Tabaco ni tauna kan Provincial Government of Albay. Mga bareta kita sa lado national, BP Sara Duterte daidudulagan ang kaso na sa iyang pinagampang Senado pinag-onra ang hagad kan Kamara na imantinir ang AKA program. Marikin na Mayor Chodoro didiskwalipikar kan Comelec. DILG iningkaminar ang LCS sa magsumiter ng report katakod sa Pogo Operation. Yan po ang headlines kan mga bareta alas 7. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Aldaw kita ko niya ninda Webes sa Pizza 12 sa bulan po ninda Desyembre 2024. Alwin Dobolel sa indong tagapagbareta detalyas kan mga baretang lokal. Nakaresibinin ba pag-onra ang sarong Paratokdo hali Daraga National High School sa 3rd Patio Gawad Parangal sa natatanging Goro 2024. Inon tinawanan na onra si Mary Joy Misa bilang Most Outstanding Teachers in TBL Education sa Teacher 1-3 category Senior High School level. Alasabing National Award ang itinao kang Philippine Organization for TLE and TBL Educators Incorporated o PATI bilang pagbisto sa kontribusyon kan mga Paratokdo sa EPP, TLE as in TBL Education. Mientras tanto, national nominee naman sa parehas man na kategorya ang saropang Paratokdo kan Daraga National High School na si Sheila Marie Bahamondi. Ginibon awarding ceremony kasabay kan 6 sa Pati National Convention kanakalisnal daw sa Cebu Technological University main campus. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan.
Tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Bakit makatulong sa tiyan? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Makatulong sa Charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart to Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste! Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa mga detalles pa, kan baretang lokal na resibina kan 131 kwalipikadong mga residente hali sa Cobo Bless Resettlement Site sa Barangay Cobo, Tabaco City ang sertifikasyon na nagpapatunay na dahil nasinda pwedeng palion sa haluinan nindang pinag-okupar na daga. Personal ining inabot ni Acting Albay Governor Glenda Bongao, Tabaco City Mayor Cielo Crisel Agman Luistro kayba si Engineer Cristina Albanyo, Department of Human Settlement and Urban Development, Region 5, sa paagi kan sarong seremonya. Sigon sa Albay Provincial Human Settlement Office, may natatada pang 55 na residente na
Dahil pa nakaresibikan sa indang sertipikyo dahil sa kulang pa ini sa dokumentong kaya po nindang ipasar sa lokal na gobyerno. Ang mainin na pagraman na daina bako na original hali sa 50 mga benepisyaryo ka 1979 bagong lipunan improvement sites in service of this project. Dahil sa apat na kabangang dekada na ining nakalihis ang mga nagkupakar na ini ang sa indang mga partido sa nadagdagan naman in iba pang residente sa nasabi ng barangay. Sa ngunyan, naghalat na salaman ang mga benepisyaryong ining sa kantidad na kaya po nindang bayadan asin siniguro kan gobyerno na barato asin abot kaya and para sa senda. Mientras tanto, padagos naman ang pakikipagkomunikar kan gobyerno lokal kanalbay sa DSUD asin Homeowners Association para maproseso na ang dokumentos na kaipuhan para may tao sa mga benepisyaryo ang titulo kan sa indang mga daga. Wala pang nairehistro nga kaso ngunyan nin overpriced not Cebuana items ang Department of Trade and Industry Bicol sa rehiyon. Sigon kay Robin Sombon, ang Consumer Protection Head kan DTI Bicol na susog sa sendang datos dahil naman daw nin nagbabalgar na mga establishmento na mapadapit sa pinagpalawas na price guide kan sa indang ahensya. Sinabi ko ng opisyal na may kasunduan ang DTI asin ang mga manufacturers mapadapit sa price guide kan sa guide kan mga barakalon asin ini ipapaotob sundo December 31 sa presenting taon na kung sa inda ini na may maliwat sa mga presyo kay ni. Dagdag pa ni Sombon na dahil naman sa indang naresibing reklamo mapadapit sa mga expired na mga produkto. Grabe kay ni na daiman kaipuhan na mag-panic buying o litayaon man ang sa indang ahensya para mag-monitor kan mga presyo sa merkado asin siniguro man kay ni sa mga konsumidores na nasusunod and ipinagtaong price guide. Nagpagiramduman ang opisyal na ibitaran ang pinag-aapod na Christmas rush. Magtaga makibudget para sa mga babakalon asin kon mabakalman sa online sinabi kay ni na sigurohon ang mga online sellers iguanin return exchange mechanism sa mga lehitimong online selling platform sharing man ang paggiling sa resibo kan sa indang pinagbabakalan. 18 minutos na o sa iba pang detalyes kan mga baretang lokal. 8 individual ang irido makalihis ang nangyaring banggaan in truck asin pick-up na ikinadamay pa kisarong tricycle sa Banuan kan Pulangi, Albay. Sigon ki Pulangi Emergency Quick Response Team Christopher Encisa na saro sa mga pasyente na lunad kan pick-up ang nagsaparnin malala na injuries. Pinag-obserbaran man ang sitwasyon kada sabing pasyente na pinagbubulong sa hospital. Basado sa inisyal na investigasyon ang pick-up daw ang naglaog sa linya kan kasabata na truck alagad padagos pang pinag-aaram ang bilog na detalyes. Napagraman ang pick-up ang pasiring Cotabato to kan mangyari ang nasabi ng insidente. Aminado ng opisyal na bako pamalinaw sa ngunyan kung sisay ang may kasalan sa nangyaring aksidente o nito nagpapadagos pa man ang ginigibong investigasyon. Nagpagiramduman sinsisa sa publiko na ugalion i-check ang sitwasyon kan sa indang mga bihikulo asin day magpirit magbaniho kundi kaya ngani na maibitaran ang kaparihas na mga aksidente. Igwa na kita nin 19 minutos makalampas ang alas 7 nin pagkaaga atod dyan sa Indokan ang probinsyano party list. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga probinsyanong nagtitios, alagad pinatios pa kan pandemya, kan COVID-19. Hinatudanin kabuhayan, kan ang probinsyano party list sa paagi ni Congressman Alfred De Los Santos. Lupo, Congressman.
Alfred de los Santos. Maraming salamat po sa naibigay niyo sa akin na pagkakitaan. Yung tabi ko, salamat tabi. Siyempre, salamat sa Tabang Nindo na tuloy na personal na ako nadigdig. Salamat tabi. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makatulong sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makatulong sa charm. Walang amoy kulong, kahit sabay sa loob. Bangkit, makatulong sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart to Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS.
Inanunsyo po kan Manila Electric Company ang dagdag singil sa bill sa kuryente ngonya na bulan ng Disyembre masakat sa 0.1048 per kilowatt hour ang magiging singil kang kumpanya sa kada konsumo kan mga sumusunod ang 200 kilowatts may dagdag na 21 pesos, 300 kilowatts 31 pesos, 400 kilowatts 42 pesos, asin 500 kilowatts na sa 52 pesos. Paliwanag kan Meralco na ang dagdag singil ang dahil sa masalangkaw na singil sa generation asin transmission charges kan sa indang electricity supplier. Dagdag kayo naglangkaw man daw ang charge sa indang wholesale electricity spot market na naglangkaw sa 0.2531 per kilowatt hour. Mintras ang power supply agreements o PSA suminakat sa 0.1839. Nagpahayag po nin suporta ang Sugar Regulatory Administration sa gigibon na investigasyon dapit sa pagmanipular kan mga negosyante nin asukar. Sigon sa SRA, nadakol na mga negosyante ang nagmanipular kan presyo para sindaan makadilinsya. Inabi kanahin siya na igwang bastante na supply ang asukar ang nasyon ngonya na Pasko kaya dapat nadaing anuman na paglangkaw sa presyo kan asukar. Ang kada kilo kan brown sugar nagakawat sa naman ngunyan dapat sa 65 sundo sa 85 pesos. Ang puting asukar naman nagkakawat sa 90 pesos ang kada kilo. Na hihiling man kan SRA na inapprobaritsaran kan mga negosyante ang sugar farmers. Kaya binagsak ang sedang Sugar Farmgate price. Inot nang sinabi ng United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIPED na minamanipular kan mga negosyante ang presyo kan asukar sa pagikan pagtatago kan mga nabakal nindang asukar sa baratong kantidad asin sa ining ibinibenta sa mas halangkaw na presyo. Liwat po na nakasabay sa listahan kan Forbes Asia's Annual Heroes of Philanthropy list si dating Senate President Manny Villar. Antay kon iyo sa naman ang solamenteng Pilipino sa 80th National Edition kan Heroes of Philanthropy. Igwaning 15 entries ang Forbes Asia sa mga philanthropista na nagtaon ng dakulang kontribusyon sa komunidad. Liwat na bilang si Villar sa nasabing listahan Ponpakan 2020. Pinag-aaram na ngunyan kan Sugar Regulatory Administration ang hiwas kan distroso sa sugarcane plantations sa Negros Island ang harong kan pinakadakulang umahanin tubo sa nasyon. Ini kasunod kan pagsabog kan bulkan kan Laon. Sigon kay SRA Administrator Paul Ascona, kay po na mag-evacuar kan sendang personnel sa research center na nasa pamitisan kan Laon. Then naman maiwasan kan opisyal na nagandam sa epekto kan pagsabog kan bulkan sa produksyon kan asukar sa nasyon. May inisyal na report na kung sain saro sa apektado kan pagsabog ang La Carlota na saro sa pinakadakulang lugar para sa mga tubo. Nasa La Carlota man daw ang pinakadakula na Sugar Farmer Association sa bilog na Pilipinas na nagpo-produce nin 10% na national production. Sinabi ni Ascona na nakaaging pagsabog kan bulkan, minimal sa naman ang naging distroso dahil haloy na hali kan mga paguran ang abong nagkapot sa mga sugarcane leaves. Sinaguro naman kan SRA na tatabangan ninda ang mga apektadong sugar farmers gamit ang natitipon o natitipid hali sa mas pinasimpleng paagi sa selebrasyon kang Pasko ngunyan na taon. This is your Music and News FM in Legazpi City.
88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisado ng mga broadcaster ng Pilipinas, the Philippine Standard Time. Kuha na kita rin 31 minutos, lampas ang alas 7. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Halika sama na, doon tayo magkikita-kita. Piling mo sasaya, sa bilihing abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno Mall. Yasheno, Yasheno. You're only one on air.
Inaprobaran kan First Division kan Commission on Elections ang pagkanselar kan Certificate of Candidacy ni Marikina Mayor Marcelino Teodoro para sa Marikina First District Representative. Igon sa komisyon na diskwalipikar si Teodoro dahil sa material misrepresentation na may relasyon sa sayang residency sa Marikina na pagaraman kan opisina na daipa sa sobra sarong taon asin sarong bulan siyang nakaistar sa naman sa nasabing lugar bago siya nagsangat kan Certificate of Candidacy kan Oktobre. Saro sa mga nagpasar kan petisyon para idiskwalipikar si Teodoro, si Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III na makakalaban yaman para sa nasabing posisyon. Nakatalaan po na magluwas ng Executive Order si Interior and Local Government Secretary John B. Crimolia sa mga local chief executives kung saan i-require ang mga local chief executive na magsumitir ng report dapit sa mga makadudang aktibidad sa sendang mga lokalidad, lalo na illegal na operasyon in Pugo. Sinabi po ni Crimolia na tulos na napagaraman kung may illegal na operasyon kampugos sa sarong lokalidad dahil biglang nagkakaiguan ng spike sa bandwidth sa maging sa paglaog kan makadudang individual. Mailing ban ini sa mga hiro kan dayuhan na gustong mag-set up nin bako otorisado o rehistradong mga negosyo. Paliwanag ni Remulya, obeto kan EO para tulos na masimbagan ano naman na illegal na operasyon sa mga lokalidad na ngani na ini ang masimbagan. Siniguro kan opisyal kasabay ninda ang paok para bukodon ang mga illegal na aktibidad na nag-operate sa mga lokalidad, partikular illegal na operasyon nin Pugo. Inako ni Vice President Sara Duterte na tinangro siya kan siyang ama na si dating Presidente Rodrigo Duterte na bayadan ang mga gastos sa pagkuanin mga abogado nan makapot sa mga kaso ng impeachment na sasangat kontra sa iya. Si Nabi ni Canbise na nakipag-ulay na siya sa dakol na abogado para sa depensa poon pa kanakalis sa taon bilang preparasyon sa proseso ng impeachment. Paliwanag niya na nag-organisar sinda ng team kan mga abogado para sa kada kaso na masyerto ang tamang representasyon. Siringman sinabi niya sa sayang ama na dai magpadara sa anuman na kwarta dahil preparado sinda para sa mga impeachment. Doon kan aking Duterte na nagpupuna ang preparasyon ninda para sa legal battle kanakalis sa taon matapos ipropwisto ini ni Acted South Party List Representative Franz Castro ang posibilidad na pag-impeach sa iya. Kan mahiling daw o sa ngunyan doang reklamo din impeachment na isangat kontra sa iya sa Kamara de Representantes. Iguana kita nin 50 minutos na makalampas po ang alas 7. You're only one. You're only one. You're only one. 1FM, you're only 1FM. Ang nag-iisa para sa'yo, kawan. 1FM. 1FM. You're only one. We, 1FM. DWRL International News. Dahil pang plano ang US na mabuksan tulos ang embahada ninda sa Syria. Sigon kay US State Department spokesperson Matthew Miller, na dahil na ninda prioridad na buksan ang embahada poon kan magsarado ini kan 2012. Gusto sa naman nindang mahilingon yan kung paano papadalaganon ang kan bagong administrasyon na ang Syria. Poon kaya kan masipa si Syrian President Bashar al-Assad nagtitindir na kabantay ang US para sa dakdang nagibuhon kan Hayat Tahrir al-Sham. DWRL Sports News.
May mga drakulang torneo na pinagpipreparan si Pinay TV star Alex Ella sa susunod na taon. Sinabi kini sa bulan ni Enero, tulos ining magkukondusir ng ensayo bilang preparasyon sa pirang torneo. Sa ultimong torneos, inintran niya ang unya na taon ang W100 tournament sa Dubai kung saan minabot sa naman ini sa semifinals. Maski pa suminablay daw ini na naging sulit naman ang nasabing torneo sa United Arab Emirates dahil sa suporta kan kapwa Pilipino. Pinasalamatan kan 19 anyos na si Ella ang mga Pinoy na nagtagama nin oras para mahiling ang saindang mga kawat sa UAE. Asin din na po nagtatapos ang pagkatod niya mo kan mga bareta. DWRL, bareta alas 7, aldaw nakitangon niya nin Webes. December 12, 2024, Alwin WL sa indong tagapagbareta. DWRL Showbiz Bareta. Yan ang katripunan kandarakulang istorya kat aldaw sa DWRL Headline. Salamat kan sa indong pag-antabay.